Nah, di dalam ayat itu ada satu pengajaran yang perlu kita tahu, bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah larang gunakan kata-kata kalau. Kalaulah mereka itu tidak pergi ikut Muhammad berperang, tentu mereka tak akan mati. Sebenarnya hadirin dan hadirat, perkataan itu adalah sebenarnya perbuatan syaitan. Ini lagi teruk. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nah, kalau tadi ayat ini dikuatkan oleh hadis Nabi. Apa kata Nabi? Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jizan wa in asabaka syai'un fala taqul law annani fa'altu lakana kadza wa kadza walakin qul qaddarallahu wa ma syaa'a fa'al fa inna law taftahu amal syaitan. Coba dengar baik-baik terjemahan hadis sahih ini. Sabda Nabi, berusahalah kamu sungguh-sungguh untuk mencapai apa yang berguna untukmu. Satu, seperti kesungguhan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa menghadiri majlis macam ini. Sebelum jam 10 lagi, sudah tunggu. Itu maknanya kesungguhan. Dan menghadirkan diri dalam majlis ilmu, besar faedahnya. Memperlancar jalan ketika meniti siratal mustaqim menuju syurga. Satu, sungguh-sungguh. Yang kedua, mohonlah bantuan Allah. Jangan sekali-kali merasa lemah. Minta tolong pada Allah, agar Allah buka hati kita. Minta tolong pada Allah, agar Allah tolong, agar mendorong kita mengamalkan apa yang kita sudah tahu. Kemudian apa kata Nabi? Jika kamu ditimpa suatu musibah, jangan kamu berkata, kalau aku melakukan perkara itu, sudah tentu akan terjadi begini dan begitu. Tetapi katakanlah, sudah terjadi, sudah ditakdirkan oleh Allah. Apa yang Allah kehendaki pasti akan berlaku. Katakan, qaddarallah wa ma syaa'a fa'al. Ini sudah takdir Allah. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi. Karena sesungguhnya perkataan kalau itu adalah perbuatan syaitan. Betul tak? Orang-orang munafik tadi kata, kalaulah kamu tidak pergi berperang, tentu kamu tidak terbunuh. Ada kalau itu tu sebenarnya was-was syaitan. Ustaz buat contoh. Apabila kita aksiden melalui suatu jalan, aksiden berlaku, kita dilarang berkata, kalaulah aku ikut jalan lain tadi, jalan kampung, sudah tentu aku tidak akan aksiden. Ini contoh. Banyak yang selalu bercakap. Sebenarnya orang yang bercakap itu telah melakukan kehendak syaitan. Nah, apa patut orang tersebut cakap, Ustaz? Bila aksiden, ini sudah takdir Allah. Segala yang Allah kehendaki pasti berlaku. Di sini bezanya antara orang yang ada ilmu dengan orang yang jahil. Orang jahil, dia akan selalu ikut kehendak syaitan. Kalau itu termasuk amal syaitan. Kalaulah dulu, sejak bekerja umur 25, aku menabung. Sekarang dah umur 55, dekat pension. Ya Allah, banyaknya tabunganku. 25. Sekarang 55. 30 tahun. Kalaulah menabung 100 sebulan,
Ya Allah, berapa banyak dah duit aku. Kalaulah dulu aku menabung. Jangan cakap macam itu. Itu sebenarnya kata-kata syaitan. Kalaulah dulu aku belajar seperti aku belajar sekarang, sejak umurku 25 dulu, sekarang dah 75, ya Allah, banyaknya ilmu aku. Kalaulah dulu, jangan. Itu adalah kata-kata syaitan. Lebih-lebih lagi kalau di alam barzakh atau di alam akhirat. Kalau dulu aku rajin ikut majlis ilmu, tentu nasibku tak seperti sekarang ini. Hadis sahih, kata Nabi. Itu semua kata-kata syaitan. Apa yang patut kita lakukan? Sudah takdir Allah. Dulu aku suka menjauh saja dengan majlis-majlis ilmu. Tapi Alhamdulillah, sekarang umur dah 75. Allah pertemukan dengan majlis ilmu seperti ini. Akhirnya aku dapat membetulkan keadaanku. Better late than never. Alhamdulillah. Jangan kata kalau. Apalagi kata Nabi, innamal a'mal bil khawatim. Amal yang paling menentukan nasib kita adalah amal yang terakhir. Jangan gunakan kata kalau. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Beberapa pengajaran yang dapat kita ambil daripada hadis sahih tadi. Pertama, Islam mendorong kita supaya berusaha dan mengambil sebab-sebab yang boleh membawa faedah di dunia dan di akhirat sambil memohon pertolongan Allah. Ini di antara sebab-sebab tambah ilmu, hadiri majlis ilmu. Banyak membaca. Sebagaimana ingin perut kenyang, hilang lapar, makan. Makan itu penyebab. Hilang dahaga, minum. Minum itu sebab. Tambah ilmu, hadir majlis ilmu, banyak membaca, banyak ulang kaji. Mesti buat. Yang kedua, kita hendaklah mengambil sebab yang wajib, yang sunat, yang mubah. Semuanya itu dipanggil dengan sunnah Allah. Sunnah Allah maknanya ketetapan Allah atau ketentuan Allah. Jangan rasa dahaga lalu air itu dilihat saja, tidak diambil. Tak akan hilang dahaga. Nak tambah ilmu, tapi malas ikut majlis ilmu. Itu maknanya awak tidak lalui sunnah Allah. Di antara sunnah Allah adalah hukum sebab akibat, cause and effect. Sebab dan musabab. Yang ketiga, kita dilarang mengatakan kata-kata kalau jika kita ditimpa musibah. Di antara musibah adalah kejahilan. Jangan gunakan kalaulah dulu dari awal-awal lagi setelah balik aku ini tekun majlis ilmu, akulah kalaulah dulu aku masuk universiti Islam, kalaulah dulu aku. Jangan cakap itu. Itu percakapan syaitan. Tapi bersyukurlah walaupun umur sudah 80 dapat jumpa majlis ilmu seperti ini. Syukur alhamdulillah. Kita bersyukur apa sebab?
Sebab ada orang-orang yang sama-sama umur 80, yang dulu sama dengan kita, sampai hari ini mereka itu malas mengikuti majelis ilmu. Akhirnya mati dalam keadaan akidahnya, ibadatnya ternyata tidak sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu nasib mereka. Kita cakap syukur, alhamdulillah. Jangan kata kalau. Yang keempat, jika musibah menimpa kita, maka Islam menyuruh agar kita berkata, ini sudah takdir Allah. Saya dapat majlis ilmu seperti ini, umur saya dah 60. Ini sudah takdir Allah. Apa yang Allah kehendaki pasti berlaku. Di sini perlu kita belajar rukun iman. Khasnya rukun terhadap takdir dan qada Allah Azza wa Jalla.